Eğer oyunlarınızı tek tek bir platformda aramaktan sıkıldıysanız doğru yerdesiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Play tanıtacağım. Play bir oyun kütüphane yöneticisi. Yani sizin Steam, Epic Games, GOG, Allah ne verirse gibi hesaplarınızdaki oyunları tek bir çatı altında toplamanıza yarar. Yani şöyle anlatalım kısacası. Sen bu uygulamayı yüklüyorsun. İster bağlama hesaplarını bağlarsan oyunlara tek bir platform üzerinden indirebilir, kurabilir, inceleyebilirsiniz veya kurulu oyunlarınıza başlatabilirsiniz. Hiçbir şekilde güvenlik açığı falan bir şey yok. Hesap bağlamanızı da bence tavsiye ederim kendime. Bence hesapları bağlamalısınız. Hesap bağlamak zaten doğrulamayla gidiyor. Onun dışında hemen göstereceğim gibi open source. Bir dakika. Open source yani açık kaynaklı bir uygulama. Açık kaynak nedir? Bilmiyorsunuz, açıklayayım. Bu uygulamanın kodlarını görebiliyoruz. Herkese halka açık şekilde paylaşılmış bir durumda. Kitapta uzun zamandır da olan bir uygulama. 13 binde yıldız almış gördüğünüz gibi, yani bilinen bir uygulama kısacası. Play nasıl indirebilirsiniz? İsterseniz kitaptan buradan sürümlere gelip burada exe'ye basıp indirebilirsiniz. Veya atıyorum direkt buraya bir Play diye aratıp kendi sitesine girip indirebilirsiniz. İndirdiğiniz vakit size şu şekilde bir installer gelecek. Bunu direkt install diyerek kurabilirsiniz. Portable tam olarak şöyle açıklayayım. Ve update'ye falan belli başlı dosyaları update'ye falan kurmuyor. Her şeyi tek bir klasörü kuruyor. Taşınabilir demek zaten. Taşımanız için daha kolay bir hale getiriyor diyeyim. Her şey çünkü tek bir klasörde. Bence gerek yok. Direkt install deyip geçin. Dileyen tabii ki o şekilde de kurabilir. Play kurduğunuzda ayarlar gelecek. Ben hangi oyun kütüphanelerini ekleyeyim? Yani ben hangi kütüphaneleri ekleyeyim gibisinden. Steam'i, Epic Games'i, GOG'u tek tek ekleyeceksiniz. Size zaten soruyor. Bence dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Hesaplarınızı bağlayın arkadaşlar. Bu uygulama zaten açık kaynak olduğu için hani kitap sayfasını gördünüz. Şöyle bir Play diye tekrar bir aratalım. 13 bin yıldız almış. Bayağı da bir sorunlar için bildirimler yapılmış, pull request'ler yapılmış, katkıda yani 73 kişi mesela bu projeye katkı sunmuş gibisinden. Bayağı bildiğiniz halka açık bir uygulama kısacası. Güvenli bir uygulama. Zaten burada commit geçmişi de var. Hani 3964, yani bu projenin tüm gelişim olaylarını inceleyebilirsiniz. Kısacası buradan inceleyebilirsiniz. Tabi dilerseniz. Gerek yok. Şu an bende tema kurulu. Bunu da kurmayı anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bu tarz launcher'ları kurmak istemeyebilirsiniz. Çünkü herkese hitap edecek diye bir şey yok. Belli alışkanlıklar kolay kolay değişmez. Ayrıca şunu diyebilirsiniz. Mesela ben Epic Games'ten mesela bir oyun şöyle diyeyim. Epic Games'i niye açayım ki? Yani atıyorum Epic Games'ten bir oyun indirdim. Hoi 4 indirdim sallıyorum. Ben buraya Hearts of Iron 4 diye arattığımda da onu açabiliyorum. Hani niye buna gereğim olsun gibisinden. Bu birazcık için daha kurallara bağlı değil de böyle daha böyle planlı kullanmak isteyen insanlar için yapılan bir uygulama aslında. Hani ben tek tek buradan Steam açayım, Steam'den oyun kütüphaneme gireyim, oradan oyun indireyim yapmamak için aslında var. Uygulamayı açıyorsun, Epic Games, Steam, GOG. Allah ne versin hiçbiri fark etmez. Hearts of Iron 4 mü oynayacağım? Buraya Hearts of Iron 4 diye aratarım. Stardew mi çekti canım? Stardew diye aratabilirim gibisinden. Şu an Epic Games hesabım bağlı değil. Hemen onu da size göstereyim. Burada tıklarsanız arkadaşlar burada tabii size biraz tema farklı görünecektir. Ben dediğim gibi tema indirildi. Buradan add-ons'a yani eklentileri gelin sizde versiyon olarak Türkçe açılacaktır. Tıpkı bende olduğu gibi. Burada kurulu kütüphaneleriniz var. Daha fazla kütüphane de buradan kurabilirsiniz. Onun dışında kütüphanelerinizin ayarları burada gösteriyor. Steam mesela Steam kurulu oyunları içerekler. Yani zaten kurulu oyun olan oyunlar gözükmesini istediğimiz için bu sırada versiyon olarak açık geliyor. Bu bir. Hesap bağlayabilirsiniz. Hesap bağlarsanız kurulu olmayan oyunları da burada gösterebilirsiniz. Yani hesap bağlamanız aslında sizin buradan oyun kurmanızda işe yarar. Mesela Seven Days to Die hesap bağlı değil mesela. Buradan indir tuşuna basarak indirebilirim. Onun dışında bir sürü ayarı var. Özellikler. Şu an ben yeni temaya çok hakim değilim. Bu temayı az önce kurdum. Aslında bu video ikinci kez çıkıyorum. Bir kere çektim ancak hoşuma gitmedi. Burada gruplayabilirsiniz. Buradan istatistiklerinize bakabilirsiniz. Mesela 173 tane oyun varmış. 4'ü kurulu, 169 kurulu değil. Toplam oynama süresi, toplam indirme boyutu, hangilerini oynadım, hangilerini hiç oynamadım, en çok oynadığım süre. Bu oyunların kaçı Steam'den, kaçı Ubisoft'tan falan geliyor. Mesela şu an hesapların çoğu bağlı olmadığı için sadece Steam oyunlarım var. A-Day var, Thunder tabi bu daha fazla da her neyse. 170 saat ne ki bu, en az 2-3 bin 4 bin vardır. Kendi launcher'ından her neyse. Add-ons'a tıkladığınız vakit dediğim gibi oradan kütüphanelerinizi yükleyebilirsiniz. Burada sadece kütüphaneleri tek tek aratabilirsiniz. Sadece Steam oyunları gözüksün istediğiniz vakit sadece buradan Steam yapabilirsiniz. Ancak ben genellikle kullanmıyorum. Bence direkt tümü deyip geçin. Onun dışında oyun eklediğinizde gibisi veya bir Epic Games hesabınız bağlanır. Oyun kütüphanesini güncelleyerek yani direkt kısacası F5 atarsınız arkadaşlar. Tüm oyunlarınız burada güncellenir. Buradaki oyun listeniz güncellenir. Bazı oyunların logosu yok. Şurada gördüğünüz küçük bir logosu. Bu zamanla gelecektir. Çok nadirlerinki gelmez. Çoğunki gelir. Mesela böyle Adventure Community neden böyle bir oyuna sahibi ben bilmiyorum. Mesela oynamamışım. Bir tane kardeşim almıştır. Her neyse. Burada açıklamaları yazar. Bağlantılar, özellikler, işte çıkış tarihi gibi özellikleri bulunur. Epic Games oyunları hiç aktarılıyormuş. Bakalım
Epic Games hesabım bağlıydı yanlış bilmiyorsam. Tam da bağlı olmayabilir. Her neyse. Onun dışında başka neler yapabilirsiniz? Tekrar şurada ayarlara girelim. Görünüm ayarları var. Ayarlar var. Eklenti ayarlara girebilirsiniz. Burada görünümen tema var. Mesela default aslında hemen yeniden başlatalım. Mesela şu an tema değiştirdim. Default aslında bu şekilde görünüyor. Tema kurabilirsiniz tekrardan. Ayarlara girip görünüm. Daha fazla tema edin dersiniz. Kendi temamınızı da oluşturabiliriz tabii ki. Buradan bir tane tema seçelim. Mesela ne seçelim? Böyle fotoğrafları olan güzel. Ben bunu kurdum az önce mesela. Mesela bu da güzelmiş. Bunu indirelim. Bağlantıyı aç deyip hemen. Eklenti kur. Evet kurdum. Yeniden başlatalım mı diyecek. Evet diyorum, onaylıyorum. Okudum, onayladım. Sözleşmeyi kabul ettim. Evet, gördüğünüz gibi geldi. Ama mesela bu tema bence kötüymüş. Güzel. Aslında belli başlı özellikleri var ama benim açıkçası pek hoşuma gitmedi. Yani default bari bence aslında gayet güzel. O yüzden tekrardan şuraya default'u alabilirim. Evet, yeniden başlat. Bu kadar. Yani Planet olayı bu aslında. Kütüphanelerinizi ekliyorsunuz. Tek tek tüm platformlar arasında gezmektense tüm oyunlarınızı tek bir platform üzerinden kullanmanızı olanak sağlıyor. Onun dışında belli başlı ayarları da var. Okuduğum kadarıyla kendim denemedim. Böyle PlayStation gibi görünüme geçebilirsiniz tam ekran. Veya atıyorum konsol emülatörlerinizi bağlayıp konsol oyunlarınızı buradan özelleştirip ayarlarını yapıp oynayabiliyormuşsunuz. Denemedim. Hani tamamen yorum okuduğum kadarıyla bunu size söylüyorum. Planet bu. Dileyen kullansın. Kullanması bence çok basit bir uygulama. Bu arada şunu göstereyim aslında. Bir Hearts of Iron 4 oyunu diyelim mesela. Hearts of Iron 4 oyunu dediğimizde oynama süresi burası değişecektir arkadaşlar. Steam'de mesela bende orada kaç saat var? 142 saat. Tabii bu çok daha fazla da. Mesela burada niye oynanmadı yazıyor. Bu tabii ki değişecektir. Bunlar günceller. Yeni eklediğiniz için bu tarz şeyler, hatalar olabilir. Çok takmayın. Zaten siz buradaki oynama süresi çok önemli değil. Siz zaten oyna dediğinizde bu gene Steam'i açıyor. Bunun olayı hani tek tek yani launcher açayım oradan seçimi kapatıyor kısacası. Epic Games oyunu mu oynayacaksın mesela? Burada Dying Light diye aratırdın. Şimdi Epic Games tabi bende eklediği oyunları. Şu Alan Wake Epic Games'ten olduğunu varsayalım. İşte Epic Games'i hiç açmadı. Alan Wake kurmak istedim. Buradan kur dersem otomatik kurulumu başlatır. Arkada tabii ki Epic Games'i ayarlar. Mesela kur diyelim mesela, Steam direkt çat diye soruyor. Çok güzel, çok pratik. Bu kadar aslında yani. Başka hiçbir olayı yok. Tabii ekstra özellikleri tabii ki var. Bu kadarı sizin işinize yarayacaktır. Tabii dilerseniz kendi böyle bu neymiş tam falan gibisinden iyice araştırabiliriz. Ancak kısacası Play Night tamamen tüm oyun platformlarınızı, kütüphanelerinizi tek bir çatı altında toplayan, birleştiren bir oyun kütüphane yöneticisi diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar için kanala like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı ihmal etmeyin lütfen. Yapamadığınız bir şey olursa yorum atmaktan da kaçınmayın. Yarın da Stardew videosuyla serimize devam edeceğiz. Esenlikler herkese. Görüşmek üzere.